Wisuda Program Sarjana dan Pasca Sarjana Universitas Atmajaya Yogyakarta periode 2 tahun akademik 2015-2016 dimulai. Rektorat, Dekan, dan Direktur Program Pasca Sarjana memasuki tempat acara. Hadirin dimohon berdiri. Gaudeamus igitur, Iuvenestum sumus. Gaudeamus igitur, Iuvenestum sumus. Os iucundam iuventutem, os molestam senectutem, nos habebitumus, nos habebitumus. Fiat Academia, Fiat professores, Fiat Academia, Fiat professores, Fiat membrum coelibet, Fiat membra coelibet, semper sibi in flore, semper sibi in flore. Fiat Academia, Fiat professores, Fiat Academia, Fiat professores, Fiat membrum coelibet, Fiat membra coelibet, semper sibi in flore, semper sibi in flore. Upacara wisuda program sarjana dan pasca sarjana periode 2 tahun akademik 2015-2016 Universitas Atmajaya Yogyakarta dimulai. Rektor berkenan membuka upacara wisuda. Hadirin yang kami muliakan, upacara wisuda program sarjana dan pasca sarjana periode kedua tahun akademik 2015-2016 dengan ini dinyatakan dibuka. Menyanyikan lagu Indonesia Raya. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Mengheningkan cipta dipimpin oleh Rektor. Hadirin sekalian, marilah kita mendengar
menyanyikan himne Universitas Atmajaya Yogyakarta. Hadirin disilahkan duduk kembali. Wisudawan yang akan diwisuda oleh Rektor adalah wisudawan cum laude. Rektor beserta Wakil Rektor, disilahkan. Wisudawan cum laude Program Studi Ilmu Hukum. Kami panggil Saudara Yohanes Kevin Patola, Sarjana Hukum. Saudara Korilena, Sarjana Hukum. Saudara Hubertus Sixtus Basa Sarewendo, Sarjana Hukum. Saudara Irmina Tutik Sundari, Sarjana Hukum. Saudara Anju Anastasia Sitanggang, Sarjana Hukum. Saudara Darwin Effendi, Sarjana Hukum. Saudara Sofri, Sarjana Hukum.
Saudara Bintang Sarifah BR Sagala, Sarjana Hukum. Saudara Marianus Mendrova, Sarjana Hukum. Saudara Mawar Fitriani, Sarjana Hukum. Saudara Ratna Sari Wahono, Sarjana Hukum. Saudara Aristanya Arisanto, Sarjana Hukum. Saudara Maria Asumta Aninita Suryaningrum, Sarjana Hukum. Saudara Astri Marintan Hutasoid, Sarjana Hukum. Saudara Rosvita Goluritan, Sarjana Hukum. Saudara Carolina, Sarjana Hukum. Saudara Anissa Sarasati, Sarjana Hukum. Saudara Ezra Monika Saragi, Sarjana Hukum. Saudara Apri Yeni Asni Bawa Memenewi, Sarjana Hukum. Saudara Anul Ventio Bahtiar, Sarjana Hukum. Wisuda masing-masing fakultas oleh dekan dan wakil dekan. Wisuda Sarjana Fakultas Hukum.
Yang pertama kami panggil Saudara Tri Endah Panuntun Sarjana Hukum. Saudara Hotman Tulus Parasian Marbun, Sarjana Hukum. Saudara Bernardo Van Christian, Sarjana Hukum. Saudara Lia Kasmana, Sarjana Hukum. Saudara Angelika Rili Anita, Sarjana Hukum. Saudara Yohana Ari Celita Kurniati, Sarjana Hukum. Saudara Gratia Natania Tanura Harja, Sarjana Hukum. Saudara Hendra Wage Sianipar, Sarjana Hukum. Saudara Glory Martse Korea, Sarjana Hukum. Saudara Syuriansyah, Sarjana Hukum. Saudara Raymond Kama, Sarjana Hukum. Saudara Dedi Sandro Lagia Duai, Sarjana Hukum. Saudara Miske Rizky Aurianti, Sarjana Hukum. Saudara Aprilia Sihombing, Sarjana Hukum. Saudara Bramadi Purba, Sarjana Hukum. Saudara Agnes Asisi Marcele Devinta, Sarjana Hukum. Saudara Suciati Alfi Rohani, Sarjana Hukum. Saudara Anggun Setia Anapratu, Sarjana Hukum. Saudara Gigih Lumaksana, Sarjana Hukum. Saudara Eva Marta Claudia, Sarjana Hukum. Saudara Sudarmi, Sarjana Hukum. Saudara Devi Septianto, Sarjana Hukum. Saudara Neri Alberto Gonzales, Sarjana Hukum. Saudara Hendrikus Vidi Suhartanto Jou, Sarjana Hukum.
Saudara Nimade Mahaputri Paramita, Sarjana Hukum. Saudara Alriani Lingga, Sarjana Hukum. Saudara Julio Sebastian, Sarjana Hukum. Saudara Andreas Roberto Kaisron Sumbre, Sarjana Hukum. Saudara Roy Junedi Lumbantoruan, Sarjana Hukum. Saudara Agnes Aprilia Sari, Sarjana Hukum. Saudara Yaha Kuku Areliva, Sarjana Hukum. Saudara Endi Christian Saputra, Sarjana Hukum. Saudara B. Wendra Jiwa Satria, Sarjana Hukum. Saudara Vincentius Satria Triatmaja, Sarjana Hukum. Saudara Mega Silvana Kurniawati Musalim, Sarjana Hukum. Saudara Luki Dari Putra Hareva, Sarjana Hukum. Saudara Albertus Saluna Kris Hartadi, Sarjana Hukum. Saudara Yosep Swaseda, Sarjana Hukum. Saudara Paulus Salvio Renorenyan, Sarjana Hukum. Saudara Sihar Mahasiholan Dominikus Raja Guguk, Sarjana Hukum. Saudara Christian Alberto Konstantino Tokan, Sarjana Hukum. Saudara Renatus Renogulo, Sarjana Hukum. Saudara Katarina Ida Ayu Putri Renyut, Sarjana Hukum. Saudara Teresia, Sarjana Hukum. Saudara Marta Yusfika Anggraini, Sarjana Hukum. Saudara Putri Manik Salurante, Sarjana Hukum.
Saudara Ari Stephen Haryardo Haloho, Sarjana Hukum. Saudara Filipus Agustinus Rukuhayong, Sarjana Hukum. Saudara Adi Kurniawan Logo, Sarjana Hukum. Saudara Elias Samba Rufus, Sarjana Hukum. Saudara Evelyn Felicia, Sarjana Hukum. Saudara Yohanes Kris Hartanto, Sarjana Hukum. Saudara Maria Stefani Adiputri, Sarjana Hukum. Saudara John Freddy Manik, Sarjana Hukum. Saudara Felix Avian Rayandrianta, Sarjana Hukum. Saudara Kos Dino Harto Sitindaon, Sarjana Hukum. Saudara Jeffrey Atmajapinem, Sarjana Hukum. Saudara Arison Lamtorang Sitanggang, Sarjana Hukum. Saudara Glory Donda Monica, Sarjana Hukum. Saudara Martahan Juprison Tampu Bolon, Sarjana Hukum. Saudara Ruswan Diana, Sarjana Hukum.